Dans un petit village niché au cœur de la savane, vivait un jeune homme nommé Bakary. Bakary était beau, fort, et savait manier la sagaie mieux que personne. Mais hélas, son cœur était gonflé d'un orgueil démesuré. Il se moquait des vieux, ignorait les conseils, et se croyait supérieur à toutes les créatures, même les plus petites. « Je suis Bakary », claironnait-il souvent. « Aucun animal n'est plus rusé que moi, aucun homme plus fort. » Un matin, alors qu'il se dirigeait vers la rivière pour abreuver ses chèvres, Bakary aperçut un vieux lézard, gris et ridé par les années, en train de paresser sur une pierre chauffée par le soleil. Le lézard, dont la peau portait les cicatrices de nombreux combats et les marques du temps, semblait plongé dans une profonde méditation. Bakary, d'humeur moqueuse, lança une petite pierre pour l'effrayer. Le lézard ne bougea pas d'un cil. Irrité par ce manque de réaction, Bakary ricana. « Vieux lézard chenu. Tu es si lent que tu pourrais te faire voler ta queue par une fourmi. Retire-toi de mon chemin, créature inutile. » Le lézard ouvrit lentement un œil, le fixa d'un regard perçant, un regard qui semblait porter le poids des siècles. « Je suis plus ancien que le premier baobab, Bakary. J'ai vu le soleil se lever et se coucher 1000 fois plus que tu n'as de jours dans ta vie. Les anciens respectent le temps et la sagesse qu'il apporte, même dans la plus petite des créatures. » Bakary éclata de rire. « De la sagesse dans ce corps écailleux et froid ? Laisse-moi rire. » Il fit un pas pour piétiner la pierre où se trouvait le lézard. C'en était trop. Le lézard, d'une voix qui résonnait comme le souffle du vent dans les grottes sacrées, prononça ces mots. « Bakary l'orgueilleux, puisque tu méprises la petitesse et la lenteur, et que tu crois que ta force te rend maître de toutes choses, je vais te donner une leçon. Tu vas vivre le monde à travers les yeux de ceux que tu méprises le plus. » Et en un clin d'œil, une lumière aveuglante jaillit du corps du lézard. Bakary sentit son corps se tordre, rétrécir, sa peau s'épaissir et se couvrir d'écailles. Un choc le parcourut, et il se retrouva, un lézard. Un petit lézard vert, à peine plus grand que son pouce.